Үтүө сарсыарданан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо итии-истиҥ эҕэрдэ! Сааскы күннүү сып-сылаас саҥа күммүтүн уруйдуу айхаллыы көрсүөҕүҥ. Эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт студияҕа ыытааччы Алексей Лукин. Тоҕо соҕотох буолла диир буоллаххытына оттон бүгүн бары билэрбит курдук Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа Тэтим Саха радиота Амма улууһугар көһө сылдьар студиятынан ыалдьыттыыр. Онон дьэ күндү доҕоттор бүгүн араадьыйаларгытын холбооҥ уонна бу Амма улууһун үлэтин-хамнаһын биллэр-көстөр дьонун-сэргэтин туһунан бука бары сэҥээрэ истиҥ диэн биһирэмнээн ыҥырабын. Ото бүгүн кулун тутар 16 күнэ нэдиэлэбит күнэ сэргэх сэрэдэ. Бары билэрбит курдук оттон бэҕэһээ Ил Дархан дьаһалынан коронавирус саҥа көрүҥэ тарҕанарын сэрэтэр инниттэн өрөспүүбүлүкэ бары оскуолаларыгар Ол аата маҥнайгыттан 11 класстарга уонна орто анал үөрэхтэргэ үөрэх тохтотулунна. Үөрэтии билигин бу күннэргэ дистанционнайдык барыахтаах. Оттон бу иннинэ бары билэрбит курдук, оттон үрдүк үөрэх кыһалара эмиэ бу үөрэхтэрэ билигин дистанционнайга көспүтэ. Ол да буолар ханаабытын түһэрбэппит, үөрэбит-көтөбүт. История быһын сэгэтэн көрөр буоллаххына, оттон бүгүн Крым Арассыыйаҕа хат холбоммут күнэ буолар. Ону тэҥэ налоговай полиция үлэһиттэрин идэлээх бырааһынньыктара. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир-хамныыр үтүө-мааны дьоммутун бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Ото сааскы сааспыт кыаҕын ыллар ылан иһэр, аны сотору кэминэн то сааскы маҥнайгы илдьиттэр туллуктар тиийэн кэлиэхтэрэ. Ону тэҥэ оттон сыыйа-баайа аа-дьуо хотуттан соҕурууттан дьэ биһиэхэ төрүү-уһуу араас көтөр чыычаах кэлэн аан дойдуну оттон араас ырыанан-тойугунан толоруохтара. Билигин итини этэн тураммыт республикаҕа халлаан туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 12,1 кыраадыс тымныы этэ, күнүһүн 7, 11 кыраадыс буолуоҕа. Илин эҥэр 13,3, күнүһүн 6, 17, соҕуруу улуустарга 8, 13, күнүһүн 1, 3 градус тымныйыа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар бу сарсыарда 9, 15 градус тымныы, күнүһүн 11, 15, Өлүөнэ алын тардыытынан 16, 25, күнүһүн 15, 23, арҕаа улуустарга 4, 14 градус тымныы, күнүһүн 2, 12 градус буолуоҕа. Халыман дигэр улуустарыгар бу сарсыарда алта чааска 15 23 градус тымныы күнүһүн 12 22, Дьааҥыга 21 26, күнүһүн 18 24, хотугулуу арҕаа улуустарга 30 33, күнүһүн 22, 28 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда алта чааска 11 градус тымныы тэ салгын баттааһына 703 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн салгын температурата 8-10 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьэ курдук халлааммыт туругун билистибит. Билигин сааспыт кырдьык даҕаны оттон сыыйа-баайа кыаҕын ыллар ылан иһэр, билигин отто сотору кэминэн кырдьык өссө чаҕылыччы сылыйыаҕа. Маны оттон күндү көрөөччүлэрбэр санатабын, бүгүн биһиги бу дьаҥ-дьаһах туруутун туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит сотору кэминэн. Онуоха эһигиттэн WhatsApp илдьиттэргитин кэтэһэбин. 8 914 279 22 62 нүмергэ эһиги дьэ бу Сааскы дьаҥтан-дьаһахтан, ыарыыттан, тумууттан уопсанан хайдах харыстанаҕытый? Манна эһиги бэйэҕит санааларгытын суруйан ыытыҥ. Маны таһынан түөртэн 2 38 97 нүмергэ эриэҥҥит эмиэ кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп. Билигин республика сүрүн сонуннара. Саха информационнай биэрии хасырдаҥы таһаартын көрөҕүт студияға Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө хасырданан. Аан дойдуга коронавирус күүскэ тарҕаммытынан сибээстээн өрөспүүбүлүкэҕэ муҥутуур бэлэмнээх буолуу режимин биллэриэхтэрэ. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев эпидемиологическай туругу дьүүллэһэр мунньахха иһитиннэрдэ. Маннык быһаарыы Саха сиригэр ыарыы тарҕаныытын бохсор соруктаах ылылынна. Онон ситэриилээх былаас барыта бэлэм буолуохтаах. Онтон муус устар онус күнүгэр диэри өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн биохонтон элбэх киһилээх спорт уонна култуура тэрээһиннэрин ыытыы бобуллар. Маны сэргэ коронавирус тарҕаммыт дойдуларыттан кэлэр дьон эппиэтинэстэрэ үрдүөхтээх. Билиҥҥи туругунан кыраныысса таһыгар сылдьыбыт гражданнар чуолкайданан медицинскэй чинчийии бүтүөр диэри обществоттан тэйэ тутуллаллар. Өссө биир болҕомто республиканы толору бородууктанан, араас табаарынан хааччыйыыга ууруллар. Мунньахха 2 ыйга тиийэр ас-үөл баар буолуохтаах диэн ыйыы-кэрдии оҥоһулунна. Транспорт министиэрстибэтигэр авиакомпаниялар дьон атыласпыт билиэтин харчытын туох да түһээнэ ыстырааба суох төнүннэрэллэригэр сорудахтанна. Вахтанан промышленнай салааҕа үлэлээччилэргэ болҕомто эмиэ күүһүрдэ, сэбиргэхтэтии саҥа көрүҥүн тастан киллэрбэт туһуттан кинилэр үлэлиир болдьохторун уһатыахтаахтар. Маны таһынан Ил Дархан элбэх дьон мустар сиригэр, тэрилтэлэргэ, үөрэх кыһаларыгар, автобустарга уонна таксиларга ыраастыыр, дезинфекциялыыр үлэни күүһүрдэри тоһоҕолоото. Ыам ыйын бастакы күнүгэр диэри омук гражданнара Россияҕа кэлэллэрэ хааччахтанар, арай бэрэстэбиитэлистибэ уонна консульство үлэһиттэрэ итиэннэ салгын, муора, өрүс аалларын экипажтара эрэ сылдьыахтара. Бу туһунан премьер-министр Михаил Мишустин СНГ кэккэ дойдуларын салайааччыларын кытта телефонунан дьүүллэстэ диэн бырабыыталыстыба сайтыгар суруллар. Маннык дьаһал аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын тэрилтэтин ыйыытыгар олоҕуран ылылынна. Онтон Аммаҕа ОРВИ ыарыыта эпидемиологическай боруогу куоһарда, ыалдьыбыт дьон ахсаана элбээн, Амма нэһилиэгин түөрт оскуолата итиэннэ икки уһуйаана уонна эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ карантиҥҥа бардылар. Онон бу кэмҥэ нэһилиэк 6,5 кэриҥэ оҕото дьиэтигэр олоруоҕа. Вирус тарҕамматын туһугар үөрэх кыһаларыгар профилактика үлэтэ ыытыллар. Амма улууһун кулун тутар 16 күннээҕи улуус дьаһалтатын 304 нүөмэрдээх дьаһалыгар олоҕуран Амма нэһилиэгин оскуолаларыгар бастакыттан ахсыска дылы уонна онус кылаастарга Радуга детсадка иккис корпуһугар уонна Хатыҥчаана детсадка эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэригэр бу 17 чыһылаттан 25 чыһылаҕа дылы карантин биллэрилиннэ. Үс ыйтан ордук кэм иһигэр Уһук Илиҥҥи ипотеканы 5 тыһыынчаттан тахса киһи ылбыт. Бу уопсай суумата 16 миллиардка тэҥнэһэр. Кулун тутар 16 күнүгэр 2 бырыһыаннаах ипотека бэриллэн саҕалаабыта оруобуна 100 күнэ буолла. Бэлиэтээн эттэххэ, Уһук Илин олохтоохторугар чэпчэтиилээх ипотека ааспыт сыл ахсынньы 7 күнүгэр бэриллэн саҕалаабыта. Ол күнтэн ыла 20 тыһыынчаттан тахса сайаапка киирбит. Күн бүгүн 2 бырыһыаннаах ипотеканы 12 баан биэрэр, муус устар ыйга диэри 14-кэ диэри элбиэхтээхтэр. Хоту сиргэ үлэлиир дьон социальнай харыстабылларыгар көстөр кыһалҕаларын тула общественнай палата, палатаҕа дьүүллэһэллэр. Мунньаҕы дойду общественнай палататын социальнай политикаҕа, үлэ сыһыаннаһыытыгар, идэлээх холбоһуктарын кытта үлэлэһиигэ уонна бэтэрээннэри өйөөһүҥҥэ хамыыһыйата иилээн-саҕалаан ыытар. Социальнай политикаҕа председателэ солбуйааччы Сергей Некрасов дойду үгүс хоту регионигэр олохтоохтору өйөөһүн кыһалҕата сытыытык турар диэн бэлиэтээтэ. Төгүрүк остуолга Уһук Хоту оройуоннарын социально-экономическай сайдыылара, нэһилиэнньэҕэ көрүллэр социальнай өйөбүл онтон да атын боппуруостар ырытылыннылар. Мунньах түмүгүнэн дойду бырабыыталыстыбатыгар, Госдумаҕа, Федерация Сэбиэтигэр уонна Общественнай палатаҕа туһуламмыт мэктиэ суруктар оҥоһуллуохтара. Манан хасырдааҥы оһоннору түмүктүүбүн, ситиһилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Биир дэлээхтэрбитигэр махтанабыт бу курдук Саха сирин информационнай биэрии таһаарыыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Ото бүгүҥҥэттэн дьэ Дьокуускай куоракка алтыс төгүлүн ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы киинэ бэстибээлэ саҕаланар. Бүгүн биһиэхэ дьэ бу бэстибээл кыттыылаахтара ыалдьыттыыллар. Ийэкээм диэн киинэ сүрүн артыыһа, саха народнай артыыһа Зоя Петровна Багынанова уонна продюсер Семен Шишигин ити арсырдана. Дьэ бастатан туран бу фестиваль бу саҕаланарынан онно бу манна кыттаргытына исүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Онотон санатыахха төһө ыалдьыт кэллэ, төһө киинэ кыттары? Так, мин сахалын. Бастатан туран мин маннык этиэхпин баҕарабын. Ити махтаныахпын баҕарабын. Ити сүрдээх улахан үлэ ытыллан турар. Бүтэһик билигин бу алтыс кинофестиваль буолар. Бүтэһик бэһис фестиваль 17 сыллаахха буолбута. То есть үс сыл быһа фестиваль ытыллыбатаҕа. Вот, ону бу фестивали бэлэмнээн тэрийээччилэр сүрдээх улахан үлэ ыытан бу тэрийэн бу бүгүн саҕаланар. Ол иһин махтаныам этэ тэрийээччилэргэр уонна диэктэрдэргэр Ирина Энгельска кини сүрдээх улахан үлэ ыыппыта. Вот, онно бу икки программа буолла. Основной программа диэн, уонна документальная программа диэн. Биһи киинэбит «Нет Бога, кроме меня» диэн, «Ийэкээм» диэн основной программа кыттар. Онно уопсай аҕыс киинэ бар. Аҕыс киинэ, ити аҕыс киинэттэн икки киинэтэ российскай, ити икки российскай киинэттэн биирдэстэрэ биһиэнэ. Ити бар. Үксэ барыта Европаттан. Европейскай киинэлэр онно Соҕуруу Кореяттан баар киинэ. Вот, онно колиһин этиэм этэ, маннык ити ити билэргит курдук ыарыы биһи бу республикабыт границата чугаһаабытын иһин программа арыйылларыйда, торжественное открытие уонна закрытие буолбат буолла, оннугар арый боростуойдук ааһыы барда. Ол оннугар билин ити барта покастар, ити творческай көстүһүүлэр, гин бөлөхтөр ин барта буолаллар. Вот, ким баҕалаах, ким куттаммат чэйнэлиэххэ кэлиэн сөп. Баһаалыста кэлин диибин мин. Оны ити кэлэргитигэр онно обязательно тугунан афиша ЯКТ диэн сайт бар. Онно киирэн программаны билсиэххэ Да, программаны билсиэххэ наада уонна электронный билеты ылыахха наада босхо. Бары показтар барыта босхо буолаллар. Вот биһи киинэбит эмиэ иккитэ көрдөрөллөр. Сүүрбэһис күн сүүрбэ биирис чыһыла көстөр. Биһи киинэбит. Аны ким көрбөтөх или ким эрэ иккистээн көрүөн баҕалаах киирэн баһаалыста афиша ЯКТ диэҥҥэ босхо электронный билет ылаҥҥыт регистрациянан бараҥҥыт көрүн иннилэнэр эбит. Это Зоя Петровна төһө долгуйа билии? Ото долгуйута ааспыта диэххэ. Бастатан туран буоллаҕына театрга сыанаҕа оонньууртан бу киинэҕэ уһуллуу олох атын туспа. Оттон мин үйэҥ арытан ордук сыанаҕа сылдьыбыт киһибин, оттон бу кэлин киинэлэргэ уһуллан эрэбин. Ону бу киинэҕэ уһуллубуппар улаханнык мин продюсер Сардаана Савинаҕа наһаа махтанабын. Кини бу Петр Садовников биһиккини бу дьоннор оонньуохтарын сөп диэн режиссерга Дмитрий Давыдовка этэн кини устан онно маннык олут уонна бу киинэбит бу буолбутун тухары бу күн буолбут эди туга премьерата онтон икки фестивальга кытынна Окно в Европу диэҥҥэ ити ити бу ити атын Окно в Европу диэҥҥэ выбор куоракка буолбукка Петр Садовников лучший мужская роль диэн буолбута оттон бу миэнэ буоллаҕына Архангельскай куоракка Арктика норуоттарын фестивалигар кыттан, онно була эмиэ дьиктилээх бу специальный диплом за выдающееся воплощение роли матери диэн ити наһаа улахан сыанабыл диибин мин үйэҥ аара тухары оннук улахан сыанабыл эссе ыла иликпин онон наһаа махтанабын уонна матыта эмиэ остуоруйалаах бу буоларга кинилэр була бу диплом биэрдилэр уонна буоллаҕына чыычаах туох көтөр дьол көтөрө диэн ол буоллаҕына тымтыгынан бэс мастан оҥоһуллубут тымтыгынан оҥоһуллубут чыычаах аһа ону буоллаҕына ити үһүйээн бар помор диэн омуктар бааллар эбит олор буоллаҕына соҕотох кыыстара кыайан хаампа буола ыалдьан сытан хаалбыт ону аҕата киниэхэ ол чыычааҕы кыһан оҥорон биэрбитин оонньоон оонньоон кини тил туохтаабыт хаамар бубут үтүөрбүт ол иһин буоллаҕа бу дьол чыычааҕа дииллэр уонна дьолу соргуну аҕалар диэн буолар Наһаа үчүгэй. Күзүк оруолуҥ ыарахан баайда дии. Оруолуҥ ыарахан баайда. От оруолум ыарахан, ону оттон биһиги артыыстар, холобура миигин наһаа туохтууллар, билэр дьонум тоҕо итинник оонньууну дииллэр гынан баран, от араас оруолу оонньуур. Онно мин амплуам буллаҕына характерная актриса диэн. Ону били үөрэххэ барбар этиһик дьахтар оруолун оонньуох кыыс диэннэр ыыппыттара ол иһин буола кэлин бу эмээхситтэргэ араас оруолу оонньуур буоллаҕым дии. Ол гынан баран диэн, эмиэ дьикти баҕайы театрга оонньуургун, оонньуурун кэнниттэн туох буолбутун улаханнык билбэккин, чуусуйдабаккын курдук. Онтон бу киинэ кэнниттэн буоллаҕына били элбэх киһи көрөр, элбэх киһи санаата аһаҕастык этиллэр. Онон буоллаҕына мин холобура мин чугас аймахтарбар хайдах эрэ тиийдэ. Хардык тиийдэ. Сөп Зоя Петровна кэлэн биһиэхэ сыстаабыккар махтанабыт. Сэмэн оттон эһиэхэ кыдьы бу киинэҕит ситиһиилээх буоллун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Үүмүт үтүө сырданнан күндү биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбит эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт студияҕа ыытааччы Алексей Лукин. Ото дьэ бүгүн биһиги аан дойдуну бука барытын аймаабыт бу коронавирус саҥа көрүҥүн туһунан кэпсэтиэхпит. Бу бу туһунан миэхэ бүгүн көмөлөһө кэллэ биһиги биир идэлээхпит Екатерина Эверстова. Катя түһэр Түһэр Алексей, үтүө сырдын көрөөччүлэр дьэ Бу саҥа дьыл саҕаланыаҕыттан аан дойдуну аймаабыт коронавирус туһунан биһи телевидениеҕа даҕаны интернетта ленталарыгар күн аайы тиһэх сонун курдук истэбит. Аптекаҕа маска суох буолла дииллэр, улахан тэрээһиннэр тохтоотулар. Онон оттон бу кэмҥэ биһиги наһаа аймаммакка, ыксаабакка бэйэбитин көрүнэ сылдьыахтаах буоллахпыт Алексей. Аха, сөп. Онтон бу билин даже, ой, оннооҕор Алексей, илиинэн дорооболор кытта кутталлаах диэтилэр. Эр дьон илиинэн дорооболор диэн хата дорооболор дьааны. Билет тэһин куттамакка илиинэн дорооболор дьон бар. Ол эрээри илиин сууна хидер Оннук. Сөп, онтон опсайынан коронавирус эрэ буолбакка ыарыы барыта кутталлаах, онуоха пандемия уонна эпидемия диэн терминнэри төһө билэҕитий? Быһааран этэр буоллаха пандемия диэн бу аан дойдуга аан дойду таһымыгар саҥа ыарыы, саҥа вирус тарҕаммытын терминэ буолар, онтон эпидемия диэн үөрэтиллибит инфекционнай ыарыы турааһынын ааттыыллар эбит. Быйыл да былыр да дьаҥ-дьаһах ыарыы баар этэ ааспыт үйэлэргэ черная оспа, холера, тиф, сэллик ыарыыта, малярия, ВИЧ инфекция, грипп курдук ыарыылар киһи аймах олоҕун аймаабыттара. Онтон бүгүҥҥү биһиги олохпутугар, биһиги үйэбитигэр дойдуга коронавируснай ыарыы пандемията турда. Россияҕа бүгүҥҥү туругунан 15 региоҥҥа коронавирус баара билиннэ. Онуоха бу ыарыы салгынынан бэриллэр, бэриллэрэ биллэр. Дьон киһи температурата үрдүүр, хөтөллөрө сөтөллөр, сэниэтэ бүтэр дии. Онтон бу ыарыы аһынан-үөлүнэн төһө бэриллэрий сөп? Уонна оннук ыарыйдахха быраас кэлиэр диэри биһиги тугу гыныахтаахпытый ол туһунан биһиги бэҕэһээ үлэтигэр баран иһэр үлэтигэр ыксаан иһэр бу күннэргэ быраастар ыарыылара үлэлэрэ үлэлэрэ олох оргуйан олорор оргуйан олорор биһин инфекционист бырааһы Анастасия Васильевна Петрова кытта көрсөн кэпсэттибит дьэ быраас кэлиэр дылы бастакы сибикилэр баар булахтарына хайдах буолуохтаахпытый ол туһунан көрөххө Анастасия Васильевна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ бу COVID-19 коронавирус бастакы симптомнара хайдах буолалар? Оттон эмиэ коронавируснай инфекция бир ОРВИ курдук саҕаланар. Оннук симптомнар бар буолуохтарына аан бастаан мин тугунабыный? Маска кэтэҕин, если көтөллөр эбэтэр ытырдар буоллаххына, хайаан да салфетканан эбэтэр то подручный то одноразовая хам туттуохтааххын били халгыҥҥа көппөтүн распространяйдаабатын курдук. Вот, он самай кутталлаах категория кимнээх киселлэрий бу ыарыыга? Ордук кырдьаҕас дьоннор. Потому что тоҕо диэтэххэ кинилэр организмнара ыарыыны охсуһар күүстэрэ кыра уонна элбэх хроническай ыарыылардаахтар. Ону тэҥэ тыҥа ыарыһахтар, бронхиальнай астмалаахтар, обструктивнай ыарыылаахтар, тыҥа ыарыылаахтара, сүрэх ыарыһахтара, сахарнай диабеттаахтар, беременнэйдэр, оҕо нэһилиэнньэтэ да уонна контактаһар элбэхтик контактаһар медицинскэй үлэһиттэр, общепит үлэһиттэрэ. Киһи ытыртаҕына эбэтэр төлөннөҕүнэ ол вирус хас метрэҕэ диэри тиийэр кыахтааҕый? Ну, коронавирус вируһун частицалара 2-200 метрэҕэ дылы тарҕаналлар. Ол иһин ыалдьыбыт киһи баар буоллаҕына, тэйиччи, ол, ол расстоянияҕа тэйиччи сылдьыллыахтаах. Масканы ким кэтиэхтээх? Ыалдьыбыт киһи дуу эбэтэр доруобай киһи дуу? Ыалдьыбыт киһи кэтиэхтээх. В первую очередь тарҕаппат сылтан. Хас час кэтэбитий? Иккилии час буола-буола уларытыллыахтаах. Ыалга биир киһи коронавируһу ыалдьыбыт буоллаҕына, бу ыал карантиҥҥа барар дуо? Бары, бары карантиҥҥа бараллар. Тоҕо диэтэххэ, уже бары группа контакта кириллэр. Үөрэх үлэх тохтуур. Барыта тохтуур. 14 хонук иһигэр бары ханна да барбаттар, кэлбэттэр. Оҕо күүтэр дьахталларга бу ыарыы төһө кутталлааҕый? Оҕо күүтэр дьахталларга если ыалдьыбыт да буоллахтарына, оҕолоругар бэриллибэт. Фрукта нөҥүө бу вирус кэлиэн сөп дуо? Оттон дьиҥэр оннук диэн дакаастаммыт дакааскаммыта суох. Ол гынан баран, если ыалдьыбыт киһи холобур ити эппит расстояние барда, иһигэр били ытырдыбыт ту хайаабыт ту частицата түспүт буоллаҕына обработкаламмакка хиэн хиэн илиннэҕинэ сыстыан сөп. Онкология ыарыылаахтарга бу ыарыы төһө кутталлааҕый? Онкология ыарыһахтаахтарга кутталлаах. Тоҕо диэтэххэ кинилэр ыарыыны утары охсуһар күүстэрэ эмиэ намыһах. Ол иһин ордук хаан онкология ыарыылаахтарга сэрэхтээх. Онтон бу ыарыыны билэргэ, түргэнник билэргэ анализ эбэтэр тест оҥоһуллар да бүгүн күҥҥэ? Оҥоһуллар. Дьокуускайга икки сиргэ оҥоһуллар. ФБУСка уонна Роспотребнадзорга, физиологическай лабораторияларга. ПСР диэн диагностика, ону бэлэмнээх медицинскэй үлэһиттэр по показаниям ылаллар. Бэлэстэн мазок ылаллар, бэлэстэн эбэтэр муннуттан. Хас күннэн биллэрий? Оҥоһуллара Новосибирскайга оҥоруллар ыытаннар. Дьиҥэр түөрт чаас оҥоһуллар, бэлэм буолар, ол гынан баран транспортировканан кэлэр. Ол иһин ол күннэрэ онно. Онно быраас ыйыытынан тиийэн анализ туттарыллар дуу, эбэтэр ким баҕар тиийэн анализ туттарыан сөп дуу? Суох, быраас бэйэтэ көрөн баран показания баар буоллаҕына ыалдьыбыт киһиттэн ылар. Анастасия Васильевна, иһитиннэрин иһин махтанабын. Доруобай буолуохха, эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабын. Махтал, бары доруобай буолуохайын. Аха, көрөөччүлэрбит санатабыт, эһиэхэ бу ыарыы биллэрин курдук Кытай сириттэн саҕаламмыта, Ухань куораттан саҕаламмытын билэбит. Онуоха биһиги биир дойдулаахтарбыт Кытайга эмиэ олороллор. Татьяна Андреева Пекин куоратыгар сэттис сылын олорор. Онтон эдэр ыал билигин карантин кэмигэр Дьокуускайга баар. Биһи кинини кытта билин быһа сибээскэ тахсабыт. Татьяна, үтүө хасырданнан. Сибээскэ бааргын? Үтүө хасырданан, Катя. Дьон настроение хайдаҕый? Таня, настроение хайдаҕый? Үтүө хасырданан Дьокуускай куорат олохтоохторугар тириэртиэм этэ. Настроение үчүгэй хаасты күммүтүнэн. Аха, Таня, бу тохсунньу ыйга карантиҥҥа барыыга Кытайга төһө аймалҕан саҕаламмытай? Дьон сэргэ майгыта сигилитэ хайдах этэй? Усанан балаһыанньа хайдах этэй? Хайдах саҕаламмытай карантин? Осунан ыарыы Пекиҥҥа тохсунньу ый бүтүүтүгэр биллэриллибитэ. Ол саҕана биһи онно баар эрдэхпитинэ улахан айманыы, ыксааһын диэн көрүллүбэтэҕэ. Ол гынан баран бары мааскалаах сылдьыбыттара. Мааската суох киһи диэн суоҕа. Сөп, онтон бүгүн эмиэ бөлүн түн эмиэ биһи республикабытыгар эмиэ дьон кыратык бу социальнай ситиминэн эмиэ айманан ыллаан бу маны иккистээн көрөр буоллаҕын дии бэйэҥ олоххор. Бу түгэҥҥэ биһиги дьон-сэргэ хайдах буолунарный, тугу сүбэлиэҥ этэй? Мин сүбэлиэм этэ бастакынан туран паникалаабат гына, иккиһинэн туран правила личной гигиены тутуһуохха наада диибин, онно сүһүнэн карантин билин хагаланна оҕолорго общественный миэстэлэргэ ыһырыыны тохтотуохха наада, ону улахан дьон бэйэтэ көрүөн наада ол туһунан. Таня Сөөн биһиэхэ бэйэн устубут Пекиҥҥэ карантин кэмигэр бэйэн устубут видеоҕун ыыппытын ону көрүөххэ кырдьык уулуссалар кураанахсыйбыттар дьон-сэргэ барыыта кэлиитэ массыынан ноҕор аҕайаабытынан устубут эбиккин дии. Масканнан иин хааччыллыы хайдах этэй Пекиҥҥэ? Аһынан өлүнэн хааччыллыы. Масканан хааччыллыы оттон биир да уулуссаҕа холобур биир да мааската суох киһини көрбөтөхпүт. Ол эрэн иһин биир аптекаларга, маҕаһыыннарга маска дефицит этэ. Бу бэрт Оннооҕор энти пластиковай бытыканы кытта кэппит дьоннор көрөбүт дии. Чабырахсаттар. Оннуктар эмиэ бааллар. Онтон маҕаһыыннарга бородукта баар этэ дуу, хайдах сылдьар этигитий маҕаһыыҥҥа? Бородуукта сыаната улааппатаҕа. Биһи баар эрдэхпитинэ, биһи холобур кэлбиппит ыйтан ортунна. Бородуукта иһин барыта баар, таас үөл барыта баар туох даҕаны уларбатаҕа, аҕыйаабатаҕа. Татьяна, онтон дезинфекциялааһын үлэтэ күүскэ бардаҕа буолуо кытайдарга? Дезинфекциялааһын ынырык күүскэ барбыта метроҕа, автобуска, оннооҕор олорор дьиэ лифт иһин кнопкаларын барытын, холу барытын үнтү дезинфекциялыыллар этэ. Сарсыарда, киэһэ диир курдук. Онно оннооҕор оҕолор площадкаларын таһырдьа уулуссаны иһин барытын дезинфекциялыыллар этэ. Ол баҕас өттүгэр күүстээхтик үлэлээттэр. Оттон үлэһиттэр хайдах сылдьаллар этэ үлэлэригэр? Биһи кэлэрбит саҕана холобур уже Кытай хаҥа дьыла хаҕаламмыта, ол иһин ол инниттэн икки нэдиэлэннэ туохтара үлэлээн бүппүттэрэ. Ту каникулларыгар барбыттара этэ. Онтон удаленный интернетинэн үлэ күүскэ барбыта буолара. Удаленный дистанционный билигин дистанционный үлэ диэн бара турар. Оскуола оҕолор эмиэ дистанционно үөрэнэллэр. Үөрэнэллэригэр олох ынырык бэрээдэктээх, бары формаларын кэтэн олороннор, учуутал холобур эмиэ бэйэтэ форматыгар, ханна эрэ дьиэтигэр им буолбатах туспа Таня, өссө биэс тиэппитин Таня, өссө биэс тиэппитинэн Кытайга билигин сыана түспүт диэн истибиппит. Ол кырдьык дуо? Билсэҕин да дьоҥҥун кытта? Дьоммун кытта билсэбин, ыһыана түспүтүн, түспэтэҕин үчүгэйдик хобу диэн билбэппин эрээри, ыһыана улааппатаҕын точно билэбин. Сөп, Таня, бүгүн хасырда биһиэхэ бириэн булаҥҥын холбонууга кытыспыкар махтанабын. Доруобай буолуохха, чэгиэн буолуохха, көрсүөххэ диэри. Сөп, Алексей, онтон бу... Бэрт интэриэһинэй устуулары көрдүм, дьэ кырдьык классика бутылкалары маска оннугар эмиэ халапаан эмиэ бүрүнэн бара сылдьыбыттар дии. Ото оннук буоллаҕа дии. Биһи оннукка тиийбэт инибит. Билигин буоллаҕына күндү көрөөччүлэр, биһиги дьэ бу дьаҥтан-дьаһахтан дьон хайдах харыстанарый бу туһунан дьон санаатын истиэххэ. Антон, бастакы статистиканы көрүөх наада бу. Коронавирус биһиэхэ почти суох. Ол иһин грипптан булан кутунуохха наада, чем коронавирус. Так что наһаа хайаабыппын. Бэлэмин суох. Бір ирине хотор булан. Туу не хайман. Маска ен наха көрсө пул. Бырастыр бәле тәдем. Вакыты. Ох, наха белеме хокпун дихай. То есть терген маска хок, маска тиктек канада. Ну пока тиктек кажон. Тиктектақын? Тиктектақпын, аха. Мен харыстамаппын. Пока би тоохпутугар кэлэлик тиһэн это маннык билбэппин, кэлбитин кэлбэтэҕин ол иһин пока хайамаппын, харыстамаппын. Бэлэмин аха, почти. Хайдах бэлэмҥиний? Илиибин хунабын. Гигиена соблюдаю, все. Здорово. Коронавируска да бэлэмҥиний? Маска ылбыппыт, аха, баар биһиэхэ. Уонна ситох баарый? Онутун манык туох муннуга ин ыстарар антисептиктар аха бааллар бар. Барта бар бэлэмҥин. Билиммит. Куттанаан да быарыттан? Аху улахан суох чеснок элбэхтик сиэххэ наада. Чеснок сиибин по утрам. Уонна ситу гыныахха нааданы эн санааҕар? Онно да. Онтон онно целоваться нельзя, рукопожатие мне тоже нельзя. Өссө төгүл үмүтүтү харсырданнан оннотто санатабын бүгүн миэхэ студияға көмөлөһөөччүлээхпин ол курдук корреспондент Екатерина Эверсова. Дьэрэ Катя кэпсэтибитин салгыы тыахха. Дьэрэ иллэрээ күнтэн устудьуоннар дистанционнай үөрэнии болуктарына бүгүн республика бары оскуолаларыгар эмиэ үөрэх тохтоон үөрэх дьиэҕэ дистанционнай барда онуоха ХИФУ уонна тыа хаһайыстыбатын академиятын устудьуоннара күн бэҕэһээҥҥиттэн интернеккэ холбонон олороллор университекка 19 тыһыынча устудьуон үөрэнэр онтон академияҕа 4 тыһыынчаттан кэриҥэ тахса устудьуон эмиэ хабыллан үөрэнэр онтон биһи билигин быһа сибээскэ университет устудьуона ХИФУ устудьуона Аскалон Семенова кытта таххабыт Аскалон үтүө сарсыарданнан Истэҕин? Үтүө сарсыарданнан. Дьара үөрэх күнэ саҕаланна дуо эйиэхэ? Үөрэнии бөҕөтө. Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет кулун тутар 16 күнүттэн дистанционнай үөрэххэ киирбитэ. Бу санатан этэр буоллахха карантин даҕаны, каникул даҕаны буолбат. Барыла күн аайы баран иһэр уонна барыта Аскалон, кыратык сырдат эрэ хайдах быһыылаахтык барарый? Хассар да үөрэнэҕит биттин киһи үөрэнэҕит дуу? Хадаанньа хайдах кэлэрий диye. Бу биһиги расписаниебытыгар хайдах суруллубутунан бэйэбит бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университекка Moodle диэн системалаахпыт, личный кабинет устудьуоннарга. Онно киирэммит бу паара кэмигэр баар заданиелары, проработкалары барытын көрөбүт уонна оҥорон баран бу араас интернет ресурстарынан уонна бу модулунан преподавателлэрбитигэр ыытабыт. Аха, онтон хайдаҕый тыыннаахтыы үөрэнэрдээҕэр интернетинэн үөрэнэр хайдаҕый? Тус бэйэҕэр. Мин санаабар тыыннаахтыы үөрэнэр быдан ордук. Онтон сайдыы тэтимэ күүһүрэн иһэрэ олус үчүгэй диэххэ наада уонна бу модул системата олус табыгастаах билиҥҥи үйэҕэ. Онтон улуустан кэлэ сылдьар үөрэнээччилэр, студеннар дьиэлэригэр бардылар дуу, эбэтэр билии маны куоракка бааллар дуу, бараллар көҥүллэммэт дуу? Хайдаҕай балаһыанньа? Билигин бара бааллар. Үөрэнэ олороллор. Бары бааллар, холобура мен бэйэм институппар бары үөрэнэ сылдьабыт. Онтон араас кафеларга, киинэлэргэ сылдьаргыт эмиэ бобуллар дуу, хайдаҕый? Хайдах быһыылаахтык эһиэхэ рекомендация биэрдилэрий? Бобуллар диэн чопчу этэр Кыах суох? сыыһа олону сыһаныыбын биһиэхэ сүбэлээбиттэрэ. Онно сылдьымаҥ, бэйэҕитин харсаныҥ диэн. Аскалон кистэлэҥ буолбатах буоллаҕына этэрэ устудьуоннар төһө үөрдүлэр дистанционно үөрэнии буолар диэбиттэригэр. Онтон билбэтим хас биирдии киһи тус бэйэтэ санаалаах диһаныгын, оттон мин биир бэйэм наһаа хоччо үөрбэтим диэххэ наада, ол да буоллар Доҕотторгун ахтарым буолуо. Доҕотторбун ахтабын. Дистанционнай үөрэххэ Moodle диэн үчүгэй баайы система баарыгар махтал буолуохтун разработчиктарга. Онтон экзаменнарга зачеттаргытын хайдах буолуохтара диэн сабаҕалааһын баарый? Онтон маай ыйга буолуохтаах биһиги зачеттарбыт экзаменнарбыт онуоха диэри балаһыанньа үчүгэй буолар ини диэн эрэл санаа баар. Дьаскалон кытаат, эһиэхэ коронавирус үөрэххитигэр мэһэйдээбэтин, ситиһиини баҕарабын махтал. Махтал. Сөп, ити курдук ыарыыттан сэрэхтээх буолууга бары өттүнэн үлэ барар. Холобура, Дьокуускай куорат иһигэр саамай элбэх киһи тоҕуоруһар сирэ биллэн турар эргиэн кииннэрэ, маҕаһыыннар, тэрилтэлэр буолаллар. Итиэннэ транспорт буолар. Дьокуускай куорат иһигэр айанныыр автобуска күннэтэ биир көлөҕө биир тыһыынчаттан балтараа тыһыынчаҕа дылы пассажир киирэн тахсар эбит. Билигин киин куоракка 400-тэн тахса маршрутный автобус айаҥҥа үлэлиир. Онуоха бу кулун тутар биир күнүттэн Роспотребнадзор рекомендациятынан салоннары дезинфекциялыыр үлэ бара турар. Ол аата суоппардар бэйэлэрэ күҥҥэ биирдэ автобуһу хлор сурадаһыннаах препаратынан автобус салонун сотоллор. Ол процедура айаҥҥа турунуох иннинэ 3-4 час иннинэ буолар тойха бу астмалаах өтөллөр дьоҥҥо эмиэ кутталлаах буолуон сөп. Ол туһунан биһиэхэ бу куорат дьаһалтатын транспортка салаатын үлэһитэ Евгений Ушаков бу курдук иһитиннэрэр. Истиэххэ. Дневно в конце смены у нас перевозчики уже непосредственно у себя на базах, в, гара ну, в гараже, то есть они производят непосредственно дезинфекцию. Один раз в день? Да. Это по рекомендации Роспотребнадзора. У них были указаны завести им журналы, то есть проверки. Ну и, в принципе, у нас с обострившейся данной ситуации уже будет вводиться практика такая постепенно, то есть еженедельно мы будем выезжать на конечные автобусные остановки и непосредственно вести контроль. Дьэрэ ити курдук дезинфекция үлэтэ бара турар, онтон вирус, бактерия самый мунньустар миэстэлэри сирдэр ханна буолуой? Смартфон, телефон самай күн аайы тутар Оны бу клавиатура ким буолуо Клавиатура, мышка өссө аан тутааҕа уонна лифка баттанар кнопка бит. Ону күн аайы биһиги илиибитин сууна сылдьахтаахпыт. Уонна өссө биирэ этиэхпин баҕарабын. Бу күннэргэ коронавирус биллэр таххыбытыгар араас элбэх фейк, сымыйа иһитиннэриилэр кэлэллэр. Онуоха официальный биһи каналбытыгар тахсар иһитиннэри кэтээн көрүҥ. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаахпыт, ол курдук дьэ биһиэхэ ыалдьыттыыр Тихон Дормидонтов баһаалыста, кини юрист идэлээх. Олор аха. Дьэ оннуттан билигин кырдьык кистэл буолбатах бу бу сааскы сынньалаҥнарга дии Катя, холоро оҕолор араас фестивалларга кыттаары взнос бөҕө төлөөбүттэр, билет бөҕөнү ылбыттар. Онтойдарын төннөрбөт түгэннэрэ үөскээбит. Дьол биир эмиэ боппуруос улахан. Оннук. Вот эти улахан дьаҥ тарҕаммытынан хибээстээн биһиги дойдубут президена халалтата сүрдээх наадалаах миэрэни тыллан олороллор. Бу границаны сабааһын, хааччахтааһын бу барыта ото били договорга этиллэринэн форс-мажор дьэ чыҥха бу дьиҥнээх көрүҥэ буолар. Ол иһин бу форс-мажорнай ситуация буолбутунан хибээстээн авиакомпаниялар, турфирмалар бу хокуон ирдэбилин тутуһан, судаарыстыба ураахтарын тутуһан, бу дьоҥҥо-сэргэҕэ сатаан кинилэр кыайан барбат-кэлбэт түгэннэри үөскээбитинэн, билиэттэрин туох да ыстырааба, туох даҕаны түһээнэ суох төнүннэрэр эбээһинэстээхтэр. Онтон холобура ити оҕолор бу Ил Дархан дьаһалынан эмиэ оҕолор фестивальга, араас конкурска бараллара, мусталлара эгин барыта тохааччахтанна. Ол иһин кинилэр бу фестивальга, араас конкурстарга уурбут взностарын эмиэ барытын төнүннэриэхтээхтэр. Тоҕо диэн бу холобура биһиги этэбит киһи бээтин бээтин итэҕэһиттэн алҕаһыттан буолбатах. Бу судаарыстыба бу сөптөөх бу дьаҥы дьаһаҕы аччатар уонна кини куһаҕан содулун кыччатар ыалтан маннык дьаһалы ылан ким да манна буруйа суох. Ол иһин оҕолор даҕаны, кинилэр төрөппүттэрэ даҕаны эбэһээт сөптөөх бу биэрбит харчыларын төнүннэриэхтээхтэр. Гражданскай кодекс оны этэр эмиэ. Эбэһээт бу төнүннэриллиэхтээх, оттон кинили холобура бу наһаа үчүгэй балаһыанньанан туһанан холобура туһанар дохуот ылар игин дьоннорго та эппиэтинэс син биир баар хуутунан, прокуратуранан холобура киһи бу атын дьон үбүн хапчытын бэйэтигэр хаалларан дохуот ылынааһына диэн баар. Пользование чужими денежными средствами диэн нуучалыы. Ол иһин онно эмиэ эппиэтинэс хас биирдии күн бу туһаммытын гар кини неустойка араас ыстырааптары төлүүр. Ол иһин бу көҥүллээ барыта бу худаарствобытыгар биһиэхэ барыта ырытыллан, сөптөөхтүк дьаһаныллан турар. Тихон Антон, бу күннэргэ эйиэхэ звонок элбээбит буолуохтаах бу. Элбээн, ким эрэ Германияҕа... Аан дойдуга врачи путевканы ылбыттар хада буоллар. Германияҕа ген ити путевкалаах дьоннор эмиэ Туох да ыстарааба түһээнэ хуоҕото төнүннэрэ тураллар. Наһаа элбэх ити авиаперевозчиктарга уочарат бөҕө үөскээбит. Электрон ылбыт буоллаххытына эмиэ ото электронный почталарыгар хуруйан эмиэ төнүннэриэххитин сөп. Онтон Россия иһигэр баар авиакомпаниялар эмиэ төнүннэрэр эбээһинэстээхтэр. Тоҕо диэн бу конечный ыалга бу киһи бу дьоннор хынньана бараары гыммыт буоллахтарына субсидированнай да билиэттэри, невозвратнай да билиэттэри төнүннэрэр эбээһинэстэрэ. Холобура, биһиги авиакомпаниябыт Якутия эмиэ бу государство кыттыһыылаах акционернай уопсастыба. Ол иһин кини Ил Дархан дьаһалын толорон бу транспорт министерствета эмиэ кини модьуйуутунан холобура эмиэ түнүннэриини хаҕалаата. Уонна бу худаарыстыбыннай да буоллун, худаарыстыбыннай да хуох тэрилтэлэр, авиакомпаниялар бу миэрэлэри сөптөөхтүк өйдөөннөр, дьоҥҥо утары бараннар бу сөптөөх төнүннэриини оҥоруохтаахтар диэн дьаһал баар. Сөп. Тихон кэлэн биһиэхэ санаан үлүстүбүккэр махтанабын. Онто күндү көрөөччүлэргэ хантабыт. Өскөтүн бу маска хуох буллаҕына Катя, бу маннык аҥарда судургу туоҕунан биинтэннэн киһи маска оҥостуон сөп эбит сөп. Бу маны буллаҕына холор эти быраастар этэллэринэн буллаҕына алта слой буолуохтаах марлабыт. Мен инне сюжет оҥорбутум алта слой буолуохтаах. Алта слой. Уонна буоллаҕына сирэйин кэтинэн оҥоһуллар. Аха, ми манна тоһудургу хоҕусток оҥорум, хэп. Аха. Аха. Уонна буоллаҕына одноразовай масканы Тихон билэҕин? Хайа түнэн кэтиллиэхтээҕий? Дьэ, ону мин билбэппин. Дьэ, билэбин эйиэхэ тэбин, анаа минэн этэбин. Күөх өттүн иһдьэ кэтиэхтээххин. Хайа өттүнэн? Күөх өттүнэн. Онно антисептиктаах буолар эбит, быраастар механик диэбиттэрэ. Ону көрөбүн улусаҕа бары күөх өттүнэн Таҥнары кэтэһит Кырын да билбэт эбиппит ду. Ити били тимирдээх маска. Ону үөһэ түгэр ду, аллара түгэр. Үөһэ түгэр хайаан да. Оны манан ханан да мыччыстыбыт иһин буолуохтаабыт, сыҥааххын эми толоро хабыахтаабыккин. Оны үс час, хамый хабыта үс час туттуохтааххын уонна мэни уурнаҕа бырахпаккын Алексей. Пакет иһигэр угаҕын. Пакет иһигэр уган баран уурнаҕа быраҕан. Өйдөтүн? Ити бар. Аха бу бу буллаана бу маскабы сүрүн тугун оҥордубут, билин били баайар быыбытын хайыбыт. Маны буллаана икки аҥы хайытабыт. Тихоныттан бэйэм хайдах харыстана сылдьаҕыный билиҥҥи кэмҥэ? Ото илиибин илиибин игин барытын хуунам эжиим минный районун главный инфекционист бырааһа. Илиигитин суунун муннугутун сразу кэлэн суунуҥ сыыҥтааҥ барытын суунуҥ диэн этэр. Олоҕура уонна то эти хлоргексидин игин курдук бюджетнай наһаа туһалаах антисептиктар баалар. Аҕай хоккобайдар. 30 сокковайдар. 30 сокковай. Бу хлоргексидин бу алтоны сылларга арыллыбыт суурадаһын буолар. Гол гынан баран билиҥҥээҥҥи дыл ханнык да инфекция хлоргексидиҥҥа тулуйбат. Аны хлоргексидиҥҥа кини бу коронавируспут даҕаны 5 секүндэ иһинэн өлөр эбит. Оны телефону ме перекись водорода диэнинэн ме хотуохха эбит. Испииринэн, перекись водородунан. Коронавирус наһаа хаппырыыс ээ. Кини аһаҕас халааны кырдыр өр олорбот. Ырыы ме хаппырыыс буолар. Ол иһин кини буоллаҕына бу күнтэн куттанаар, аһара тымныыттан куттанаар, биһиги тымныыбыт дьигинэн биһиэхэ туһалыы олорор. Онтон дьэ бу хылый, халлаан хылыйбытынан хибээстээн баҕар итинник улахан ити сөптөөх миэрэлэр ылыныллар дьигинэ. Аны буоллаҕына аҥардас маска эрэ быыһаабат буоллаа. Дьэ, төчүрдүк аһыахха наада, утуйуохха наада. Аҕыс час утуйуохтааххын. Күндү көрөөччүлэр бу курдугуттан эһиги дьиэҕитигэр судургутук ыксаатаххытына ыксал суоһаатаҕына маннык бинтиннэн Маска суох диэн олорон хаалбакка диэ. Аха бу маннык оҥостон Алта слойдаах. Алта слойдаах булуохтаах. Маны оттон эһиги дьиэҕитигэр ыксаабакка таргый наллаан олороҥҥут үчүгэй баайдык бу сиигин барытын тигэҕит, аллараа өттүнэн тигэҕит. Онно бу манан бу быаҕытын эмиэ туттараҥҥыт сиигинэн еще бары тигэн кэбиһэр. Сөп, Алексей Тихон Антон илии хунар, мыланан сунар хас секүндэ булуохтааҕа билэҕит тону? Өр өр буолуон наада. Мин иккитэ үстэ мыылалы мыылалы хуйабын. Айстыны мылы блин самый еще буолуохтаах. Отучча секүндэ хуйуохтаах. Оччо дьэ вирустар бактериялар бары бараллар уу. Аха. Дьэ курдук күндү көрөөччүлэр бүгүн биһиги бу коронавирус саҥа көрүҥүттэн хайдах харыстанабыт, хайдах туох үлэ ыытылларын туһунан сиһилии кэпсэттибит. Бүгүн биһиэхэ маска муодаҕа киирдэ дии. Маска муодаҕа киирдэ. Өскөтүн кырдьык билиэн аптекаҕа маска суох буллаҕына эһиги хобу курдук худургудук алта слой бинтэннэн суулааҥҥыт үчүгэй баайдык маннык маска оҥостоҥҥут даҕатан эмиэ харыстана сылдьыаххытын сөп. Оттон коллегабар Катя Эверстоваҕа махтанабын. Онно Тихон Дормидонтов онтон бэрт интэриэһинэй сэһэргэһииҥ уонна быһаарыыҥ иһин махтанабын. Чэнчис буолуохха, араас буолуохха, доруобай буолуохха, бу үчүгэй өттүн эмиэ көрүөххэ. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Үмүрү түһасырданан күндү көрөөччүлэр, эһигиттэн WhatsApp илдьиттэр киирэллэр. Ол курдук дьэ, дьаҥтан дьаһахтан хайдах харысынаҕытый диэн ыйытыыбар суруйаҕыт. Чеснок сиибит, аскорбинка сиибит уонна гигиенаны тутуһабыт дииллэр. Сөп, кырдьык даҕаны оннук буолар. Бу туохха юристка наһаа элбэх вопрос ыйытыы киирбит. Наһаа элбэх Чэ, оннуттан барыта маасканы тутуһабыт диэбиттэр, элбэх чесногу сиибит диэбиттэр, уонна бэйэбитин гигиенабытын тутуһа сылдьабыт диэн кырдьык үгүс киһи оттон барыта оннук суруйар эбит. Кырдьык даҕаны гигиенаны тутуһуҥ, маасканы кэтэ сылдьыҥ уонна элбэх киһи тоҕуоруһа мустар сиригэр мээнэ сылдьымаҥ диэн ыҥырабын. Биһи биэриибит салҕанан барар. Бүгүн биһиэхэ ата күн бэҕэһээҥҥиттэн дьэ бу һээдьэни толорооччулар күннэрэ бэрт интэриэһинэйдик саҕаланна. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Усуйаана улууһун Уйанди бөһүөлэгин олохтооҕо Иван Петрович Слепцов Ике Уйбаан үтүө арсырданна. Дьэ бастатан туран онтон бу улахан бэстибээл тэрээһиҥҥит саҕаламмытынан эҕэрдэлиибин. Күн бэҕэһээҥҥиттэ саҕаланна, бэҕэһээн толордуҥ дьэ һээдьэни. Бэйэҥ тускунан дьэ биһи көрөөччүлэрбитигэр бэрт кылгастык билиһиннэр. Мин Уянжы бөһүөлэҕэр эбээн Уянжы эбээн бөһүөлэҕэр төрөөбүтүм. Тердон алта сыллаахха. Онтон ыла оҕо сааһым Уянжыга ааспыта. Уонна бэйэм Уянжыгы оскуолатын начальник кылааһын бүтэрэн баран Силээннээх оскуолатыгар үөрэммитим, ахсыс кылааһы бүтэрбитим. Ол кэнниттэн дьэ Намнаах профтехучилище тракторист бульдозеристигэр үөрэнэн бараммын дьэ онтон ыла куруук пенсия тахсыах бардылар улахан тракторга үлэлээтим. Ону таһынан эдэр сааспар диэххэ дуу депутатскай ГОК центральный карьерын бульдозериһынан үлэлээн турабын. Ол мин олоҕум саамай чаҕылхай страницатын курдук ыанабын. Хотонноох сала онтон хотонноох сала артыалга бэйэбин боруобаланан таарыйа хотонноох сала артыал дьоҥҥо көмүс хостооһунугар үлэлии сылдьыбытым. Онно түөрт хас сыл үлэлээн бараммын дьэ дойдубар улахан наада бөһүөлэкпэр улахан наада буолбутугар культура отделын сэбиэдиссэйэ Николай Николаевич Золотарев нуучча киһитэ ыҥыран ылан дьэ бу бу көмүс эгин хорҕолдьу хостуургун уурай бу аҕыйах ахсааннаах норуотунастар тыллара истэрэ культуралара хаалаарыгын да диэн уже пленум уураатаҕас онон дьэн манна үллэ такына хатыннар диэн дьэ ону нэдиэлэ курдук толкуйдаан бараммын ол кэнниттэн уже хаҕаламмыта бу неркет диэн ансамблы тэрийэн кэбиспиппит онтон Бастакы төрүттээччи буолла. Бастаан бастакы төрүттээччинэн онно биһиги программабытыгар холобура свадебный обряд Авиенов, Авиен итинник туохтана киирбитим. Иван Петрович, онто эһиэхэ Усуйаана хастаҕа ууһа олорор дии? Биһиэхэ түөт түөт эбээн тус-туспа биһиэ кинилэргэ буолар төрүт бэйэ-бэйэбитигэр маарынаспаппыт уонна хаама сылдьарбытынан даҕаны аксиаммытынан даҕаны оны мэмээлэр дьаллааҥканнар куукуйунар кингалаахтар диэннэр оны биһи ол уруоттарбытынан тыл хайдары кингалаахтар диэн холобура хайдары арыычы дьадаҥы оҕус курдук дьоннор куукуйуннар диэннэр наһаа воинственные дьоннор диэн оттон переводон мэмэлэригин кингалаахтар диэн кингалаахтар диэн вообще. Ата бу һээдьэни толору эмиэ кулара улуус улуус ити эмиэ атын атын болорду хайдах? Даже ити биир уустара биир холобур түөт кингалаахтар дьаллаанкында мэмээлэр баарбыт ол гынан баран биир эмиэ һээдьэлэрбит бугатын уратылар. Да. Биһиэхэ көрөөччүлэргэ бэрт кылгастык холобура бу сүрүн уратытын бу холобура дүҥүрдээх иҥнэ эбиттин диэн иһитиннэриэҥ да. Бу холобура биһиги үксүгэр кингалаахтар куукуйуннар руоттарын мин представляйдыбын. Мин куукуйуннар диэн хамы воинственный дьоннор диэн биир сууга кинилэр туохтарын кинилэртэн хыдьааннаах киһи Биһиги бэйэбит туспа ырыалардаахпыт. Онно ньаайа диэн баар, онно специальнай эбээннии ньаайаны толорор дьоннор, оҕонньоттор игин туспа оҕолору көрөрдөхтөрүттэн уже бу Уйбаан биһиэхэ көрөөччүттэн көрөөччүлэр эрийдилэр дэрэр. Алло, истэбит. Алло, саҥарыҥ истэбит. Алло, дорооболорум. Дорообо. Дьэ, Мин дьэһэттэ он сыллардаах иннэ парконнаабытым, онтон ыла ити Иван Слепцов бэйэтин норуотун патриота, маладьыас, кытаат инник доруобайдык сылдьан оҕолору ыччаттары эбээн норуотун тылын умнубаттарыан кинилэр Евдокия Егоровна. Евдокия Егоровна үлэлии сырыттын Евдокия Егоровна Горнайтан этэбин. Сэр санаа биллиҥ быһыылаах. Сразу биллим. Сэрэ билигин уһаппакка кэҥэппэккэ хайаан туйан иһитиннэриэххэ дии һээдьэни. Бу кукуйуннар һээдьэлэрэ мин уруотум һээдьэлэрэ. Нэлкэни ньултанни бажар дуудуладун гэллэгы ханилбу һээдьэ уургоҥалды Hey-yo, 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 yo, hey-yo, hey-yo, yo, hey-yo, hey-do, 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 do, han-de, de, han-de, de, hay-ra, ra, hay-na, na, hay-na, i-ho-tan, i-ho-tan, i-ho-tam, i-ho-tam, i-ho-galle, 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 gajir-galle, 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 hi-de, de, hi-de, de, hu-ge, Наһаа шийде. Аха. Ото Иван Петрович, эн мин билэрбинэн өссө элбэх хоһоон хурьяҕын уонна ырыалардааххын дии. Элбэх Уопсай төһө ырыаларный? Билигин бэчээттэммитэ ноталааҕын доколдони доли доли диэн ырыа 16 ырыалаах ноталаах ырыанньыктаахпын ол 99 сыллаах тахсыбыта ол кэнниттэн хуруйбут ырыаларым диэн туохтуна элбэхтэр ону бэйэм эрэ толоробун пока биһиэхэ Быһа тардан ыллаан иһитиннэрбэккин олох кылгастык. Холобура Дьукаабил үҥкүүтэ диэн ырыалаахпын. Хеку, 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 хечелдеререли, нихам чалтыннаргин дүүчен көргөни кэн кингэл никэн мэгилбэн, урылдыры мэрели боходури ханилби, таржанил бу, тарханил бу, тарганил бу, Heku heku heridun hejo hejo hejinre heku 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 hejoen heku hejen. Иван Петрович бу түһәссе кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Бу курдук эбээн норуотун бэйэҥ тылгын, өскүн, култуураҕын оттубу кэнчээри ыччакка тарҕата сырыт диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Оннуттан Мария Евдокия Егоровна эппитигэр кыттыһабын. Куруук маннык чэгиэн чэбдик уонна доруобай буол. Күндү көрөөччүлэр, онтон билигин ханна даҕаны сааспыт кэлэн сынньалаҥ кэмнэр саҕаланнылар. Онуоха оттон сир-дойду аайы билигин араас хаарынан, мууһунан оҥоһуктары оҥороллор. Ол курдук Хадаайы муус паркатын туһунан кэлэ сюжекка көрүөххэ. Үс сыллааҕыта, 18 сыллаахха Хадаайы хаар муус оҥоһуктаах бу Ледовый парк Хадаайы диэн ааттааммыт тэрийэн үлэлэттибит. Былааннаммыппыт курдук дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустар сирэ буолла. 2018 сыллаахха 2000-тан тахса киһи, онтон сыл аайы эбиллэн-эбиллэн иһэр. Бу оруобуна 12 күн буолла тэриллибиппит быйыл. Бу 12 күн иһигэр тыһыынчаттан тахса киһи кэллэ. Ол курдук кэлэннэр кинилэр бу хаар мууска сынньалаҥҥа эрэ сылдьыбаттар. Музей территориятын барытын 39 га иһири кэрийэн көрөн, суруйааччылар олорон ааспыт дьиэлэрин-уоттарын барытын чинчийэн үөрэттэн астынан бараллар. Бу саас кэлэн көрбүттэрин сэҥээрэннэр, сайынын эмиэ кэлэр буоллулар. Чугастааҕы Чурапчы Томпо улуустара күннэтэ ахсын биһиэхэ күндү ыалдьыттар. Ону таһынан былырыын иллэрээ сыл Бүлүү курдук ыраах сиртэн Ньурбаттан, Сунтаартан, Дьокуускай куораттан ыалдьыт бөҕөттө. Оҕолорун даҕаны дьиэ кэргэнинэн даҕаны, тэрилтэнэн даҕаны илдьэ кэлэннэр сынньаналлар. Уонна дьэ сайынын эбэһээт кэлэр буоллулар. Онон биһиэхэ музейбытыгар дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустар биир ытык бэлиэ миэстэтэ буолбутуттан биһиги үлэбит түмүгэ таһаарыылаах буолан эрэриттэн үөрэбит. Дьэ, быйыл бу олох кэрэ көстүүлээх хаар оҥоһуктары биһиэхэ оҥордулар, биһиэхэ Тааттабыт улууһун күндү көмүс күтүөттэрэ. Василий Готовцев Томполууһуттан, Нам улуһуттан Иннокентий Дьяконов уонна дьэ Туян Стручков диэн хоту дойду хоһуун уола кэлэннэр бу биһиэхэ маннык кэрэ көстүүлээх хаар оҥоһуктары оҥороннор кэлбит ыалдьыт барыта дьаархыыптарын толорон хаартыскаҕа түһэн астынан аҕай бараллар. Музейым Таатта 2001 инстаграммыт страницатыгар киирэн отзыв бөҕөтүн суруйаллар. Онон дьэ олох үөрүбүт үрдэ суох. Хаар оҥоһуктарга, муус оҥоһуктарга хаҥарда ыһыстан эрэбит. Так, атак мас маһан уһана уһатта. Туох элбэх эскиз түбүгүттэн таххар үлэлэр хас хас эмит бүк төгүл уруһуйданан тахалла буллай. Готовцев Василий финальнайын кини оҥорор бэйэтэ. Атаак биһи бу туохха хаҥарданыы ылса диэн буоларбын туохха бастаан грубайын оҥорон биэрэбит. Дьон кэлэн баран сэҥээрэн бараллара наһаа үчүгэй. Киһи бөҕөтө сырытта, өрөбүллэргэ дар туохха үлэ күннэрэ кытта кэлэн бараллар. Биир да бу күнү күн аайы онно кытта кэлэн кыра-кыралаан оҥоро сылдьабыт. Эбии үлэ киллэртээн иһэбит. Оттон иһин биир иникиэ наада буолар була маннык. Биһиттэн бу дьэ мууска дьэ хаарга сыстаммыт дьэ хаҥа боруобаланан көрдүбүт. Ота киһи хатаабата дьэ хуо эбит, хатыахха эбит. Үлэ көстөр күйэр биир дөрөбүлэ хуох биһи маны дьону эһэргэни үөрэ-көтө көрсөммүт музейбит историятын кэпсээн, аара хынньатан атаарабыт. Күндү көрөөччүлэр онтон биэриибит салҕанан барар. Бүгүн сэргэх сэрэдэ буоларын курдук Бичик национальнай кинигэ кыһатын саҥа кинигэлэрин билиһиннэрэ кэллэ. Бүгүн биһиэхэ Харчана Семенова, пиар-менеджер Харчана түһэр садан. Түһэр сарданынан бүгүн эһиэхэ Хэбэн Андреевна Новгородова аатынан Бичик национальнай кинигэ кыһатын хаҥа таһаарбыт кинигэлэрин билиһиннэрэ кэллим. Ол курдук бу Ольга Пачкевичтен Россия хуриаччылын хойууһун чилиэнэ, бэлэлиэгэ билимин доктора, хандьыдаата предрассудок диэн нууччалыы тылынан таһаарбыт наһаа үчүгэйкээн быһыылаах-таһаалаах, олох туһунан толкуйдатар ааспыт үйэ хэттуон сыллар онно билиҥҥи кэм хуриаччыларын туохтарын үрдээх үчүгэй быһыылаах-таһаалаах айымньыларын киллэрбит кинигэтэ биһиги киинэммит маһыыммытыгар атыыга таҕыста. Ол курдук бу Алексей Амбросьев диэн сиэн мунду биһиги биллэр хуриаччыбыт, тылбаасчыт, сценарист уонна улахан хуриаччы Анджелина Джоли «Живет в Якутии» диэн наһаа үчүгэйкээн хаҥа кинигэтэ таҕыста. Бу буоллаҕына Анджелина Джоли диэн бу саха сылгыһытын кытта көрсөрүн туһунан наһаа үчүгэйкээн кэпсээн нууччалыы тылынан таҕыста. Бу бөлүүн түүн аахпытым киһи кутун тардар эбит диэммин бу уонна эдэр ыччаты уонна аҕам да саастаах дьоннору болҕомтотун тардыа диэммин саныыбын. Ол курдук, уоннаттан бу Айталина Никифорова диэн идэтийбит суруналыыс көрүнньүк олох көлдьүнэ диэн наһаа үчүгэй эмиэ бу билиҥҥи Инстаграм үйэтигэр албыны көлдьүнү батыспыт, лайк туһугар охсуспут дьоннор тустарынан көрдөрөр наһаа үчүгэй эмиэ кэпсээннэрдээх кинигэтэ таҕыста. Манна буоллаҕына пирамидаҕа умайан дьиэлэриттэн маппыт ыал, оҕото хоото хаалан эрэр таһынааргыыр ийэ, иэскэ киирбит ыал аҕатын туһунан кэпсэнэр кэпсээннэр киирдилэр. Өссө маны таһынан оттон кулун тутар хүрбэ күнүгэр уонна бу кулун тут аан дойду үрдүгэр дьол күнүн бэлиэтиибит. Оттон кулун тутар хүрбэ биир күнүгэр поэзия күнэ бэлиэтэниэхтээх. Ол курдук буоллаҕына биһиги Бичик национальнай кинигэ кыһата бэйэбит Бичик поэтическай диэн айар дьоҕурдаах уонна хоһоон суруйар дьоммутугар дьол тематыгар наһаа үчүгэй акция биллэрдибит. Ол курдук бүгүҥҥүттэн хаҕалаан кулун тутар хүрбэ түөрт күнүгэр дылы эһиги бэйэҕит хоһоонноргутун ыытаҥҥыт биһиги күрэхпитигэр кыттыаххытын сөп. Ол курдук биһиги акциябыт Инстаграм сирэйбитигэр куоластааһын быһыытынан барыаҕа. Бастаабытка 3000-лаах сертификаты бэлэх уунуохпут, оннуттан он таһынан эмиэ сыаналаах бириистэр, оннуттан үчүгэйкээн быһыылаах таһаалаах кинигэлэрбитин бэлэх туттарыахпыт. Онон тылтан тылы сааһылаан айар дьоҕурдаах дьоммутугар бу акция кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Болҕомтоҕо тиһин баҕара махтал. Харчана бу түһасырда кэлэн биһиэхэ бэрт интэриэһинэй кинигэлэри билиһиннэрбиккэр, оннотто бу кырдьык таанаттан күндү көрөөччүлэрбитин эһиги кырдьык хоһоон суруйар дьоҕурдаах буоллаххытына оттон кыбыстыбаккаҕыт бу бичик акциятыгар кыттыһыҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт, эйиэхэ ситиһиини баҕарабыт Харчана. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн ото бэрт интэриэһинэй кэпсэтии таҕыста дии саныыбын, оттон өссө төгүл санатабын, бүгүн бүгүҥҥэттэн республика үрдүнэн оскуола оҕолоругар үөрэх тохтотулунна, кинилэр бүгүҥҥэттэн дьэ туохха дистанционнай сынньалаҥҥа бараллар. Онон оҕолор дьиэҕитигэр бу кэмнэргэ сынньаныҥ, дьарыктаныҥ, үөрэниҥ диэн бука барыгытын ыҥырабын. Санатабыт Дьокуускай куоракка бу сарсыарда чааска 11 кыраадыс тымныы этэ, күнүһүн 8-10 кыраадыс сылыйыаҕа. Манан бүгүҥҥү биэриибин түмүктүүбүн. Эһиэхэ оттон биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабын. Үүммүт күн туһалаах буоллун, этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.